Yo, pilih, pilih, yo. Nyoe, Cik Hakimi kapah nyoe. Ha? Ubit, ubit, ubit. Kon. Cuma nyoe paling beda tu. Ha? Ha. Rayeuk oh, laki. Tapi meunyoe kurang rayeuk oh. Rayeuk kah anu mah. Rayeuk oh. Meunyoe kurang kan 15 rayeuk oh. Bajèe limbok teubi pakai. Oh, nyang buet na, na, nyang buet. Ha, jeuet keunoe. Keunoe, ka jeuet, ha, bajèe. Jeuet keunoe. Belum, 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 belum. Farid. Amek. Amek dah. Atas lah. Amek tak ada bungkus saya, tapi nyoe beuet noh. Agak lôn nyoe. Ha. Nyoe, woi. Ubit beurayeuk. Hei. Mak kau. Kau tadi dah mak. Mak kau. Tahu-tahu nama mak lu. Alhamdulillah, nibak malam 27 Ramadan kali nyoe, 1425 Hijriah. Jadi, Teungku Abang Citra Permata Bernun, Ha, kamu. Ha. Oh, sini, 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 sini. Ha, sini, sini. Jadi, permintaan daripada Teungku Abang, Abang Dan, ataupun biasa tanyoe kheun Bob Dan, Citra Permata, mengundang adik-adik nyang tuju di Rohul Budi, khusus di ilèe nyoe, nyoe aneuk manyak nyang céh-céh nyoe. Droe keu nyoe bak kuboh. Nyoe. Tiga. Keunoe, keunoe, keunoe. Nyan aneuk pribadi kah? Padum pasang keu tiep? Padum boh? Bajèe na. Dua. Silap. Nyan sabe ngon droe ka goe silap? Bipah. Saja ka silap ka. Di ni ho. Ini duduk. Di, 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 di. Mak tinggai iya. Ayo, ayo. Ini dah. Inan duek. Dah umur dah Jimmy. Keunong iya, keunong, keunong. Jadi alhamdulillah. Abang. Sini mari. Hana umur. Hana bajèe putéh, hana buya keunoe. Belah noe, belah noe, belah noe. Sini jalan yuk. Alhamdulillah, nibak malam nyoe, nyoe pasukan ubak keubah Rohul Mudi nyoe. Karu bui. Pokoklah, droeneuh duek, i Mak Num, ya, i Mak Num dong. Droeneuh rayeuk that, rayeuk that kosmos. Duek. Jadi malam nyoe, nyoe ya ubit-ubit ilée meunyo ka aman pasukan nyoe. Insya Allah Taala nyang rayeuk-rayeuk akan tatangani malam uroe raya. Berarti nyoe terima kasih Engku Abang. Nyang ka neubantu beban bantuan secara pribadi, beban keluarga besar Rohul Mudi yang kesekian kalinya. Semoga Citra Permata di mana pun tempat berada, tambah berkah neubri lé Allah, mudah rezeki, beulah bandum utang, ka kheun amin bari rayeuk. Amin. Beulah utang bandum. Amin. Peugah idée khusus keu Rohul Mudi teuh. Amin. Insya Allah Taala, kon keu tanyoe hana payah jak lé keunoe beureunuen. Amin. Na idée idéh jinie idéh cok. Amin. Nyoe kawoe inoe ka meudoa sabe-sabe uroe-uroe malam. Sampai geujok lé Allah. Meunyo hana geubi ka klik, na keuneuk? Na keuneuk manu? Baiklah ka jeuet iya. Jadi insya Allah Taala. Cina. Woi gadeng ini. Nah, jelas. Jadi insya Allah Taala, semoga Allah membantu geutanyoe mandum. Yang pertama, beuneuteupeu sehat, abang, keluarga, beuneuteupeu cita-cita geuhnyan bak neupeubuet kebajikan. Amin. Dan beuneuteupeu selesai lé Allah Taala segala permasalahan geutanyoe, khususnya masalah beliau dan ureuëng droen mandum nyang ka neucok bajée malam nyoe, nyoe kon bajée pre nyan. Hana pre. Meunyo hana malém pulang bajée kamoe. Meunyo hana kutuntut uroe kiamat. Na ka deungoe Deni? Na peue ka? Keunoe ka ngieng? Meunyo hana malém, bajée nyoe cok pulang. Uroe kiamat idéh ék sidang. Na ka deungoe bulée? Nyoe, dikeudroe keu Kimi? Nah. Dikata kiban? Mak Nu? Bung Malang? Teungku Buloh, ho. Oh, Teungku Buloh geukalon. Insya Allah Taala Teungku Buloh malam uroe raya beserta yang lain ka akan tatangani malam uroe raya. Sekali lagi, semoga Allah Taala memberkati dengan berkat Ramadan, dengan berkat mukjizat Al-Quran, dengan berkat baginda Nabi Muhammad, dengan berkat judi wal kiramnya Allah. Nyoe nyak kupeugah bahwa droe kan. Kop jai utang. Nah. Nyoe ka geububu, ka meudoa bak Allah. Kawa nyang ka bantu tanyoe, beuneubantu ureuëng nyan mandum lé Allah. Ya, na keuneuk. Nyoe bék beutat-beutat, bék puasa beurajin-rajin, seumayang beurajin-rajin. Nil, sini kau. Apa macam? Sini, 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 sini. Kurang, kurang, kurang. Encak, adik. Duduk. Duduk dengan adik. Jadi, insya Allah, hai, nyang meudoa keu beliau, keu keluarga, keu mak geuhnyan, keu ayah, dan keu ahli keluarga bandum, dan keu abang-abang tanyoe beusehat geuh. Nah, peue blah noe, peue blah jih ataupun beurangkapat, semoga selalu dalam lindungan dan naungan Allah. Nah, jadi, na peutanyaan ka padum uroe, ramé ureuëng nyoe hidayah biya. Alhamdulillah, na nyang tinggai nyang hana geutuho woe, dan nyang ladôm hase geuwoe. Nah, cuman nyoe lôn tangani nyang ubit-ubit, sabab lagée aneuëk miet laén, óh watée ka toe ngon uroe raya, ka geutanyong pajan tabloe bajée. Nah, jadi nyang laén ka keuh malam uroe raya. Nyoe, hai, nyoe tanyoe ka aman meuh. Bèk treuk singoh jih nyoe cok lom. Ka meuninggai ya biya. Ha, ipeugah lé abang Muzani tembak habis. Ha, pat kah Mariana? Ha, abang pat anu? Lam tuga, ya. Ha. Jadi, bèk selingkuh-selingkuh. Ha. Jadi, selingkuh-selingkuh. Ha, meunyo selingkuh, kiban, Nil, tembak habis. Tembak habis. Ha. Nyoe tanyoe malam uroe raya tateubiet u keudè ini, tajak mè-mè. Bèk ka kaya peuleumah ilôn Abiya sidop nyan. Ilôn Abiya i batu jih. Meunyo cok, inoe cok. Ha, tacok tiga, nyoe hana peugah-peugah lé malam uroe raya. Eh, cok plastik lah, Bang. Ha, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang luwa lupa bajèe, Pak Mudu lah, Bang.